Sering-sering lé geutanyoe meulihat keujadian diri teuh, kiban hari-hari nyang geutanyoe lalui dalam dunia nyoe. Di saat geutanyoe tapeubuet salah, tapi han reusah teuh di ateueh desya nyang lheueh geutanyoe lakukan. Neupeugah lé para sahabat, ditakuti dengan sebab memperlambatkan taubat, engkau mati dalam keadaan tak selamat iman. Ya, teman dengan. Bahaya rayeuk. Lheueh tapeubuet salah, tanyoe hana taakui droe teusalah. Gadoh berharap-harap lé geutanyoe akan geupeumeu'ah lé Allah Taala, tataubat hana. Nyan geukheun taswif. Dalam bahasa Arab jih geukheun dengan taswif. Apa itu taswif? Orang yang memperlambatkan masa taubat. Keuseumpatan geujok lé Allah Taala setiap saat. Setiap detik Allah Taala neutegur geutanyoe, tapi han deuh tadeungoe. Intang teuh bisikan Allah Taala, Allah Taala neutegur hamba. Kiban cara tadeungoe teguran Allah Taala? Ngon até. Meunyoe ngon punyueng han deuh. Ngon punyueng bahasa lagée bahasa tapeugah nyoe deuh. Itamong bak punyueng kadang han trok lam até. Meunyoe trok lam até, nyan si meugeudhôb keudroe até nyan. Di saat na ureuëng bri naseuhat keupada geutanyoe, di saat na ureuëng peugah-peugah bak geutanyoe, nyan meuri ju laén napong teuntang, susah that hana teupat peugah. Ha, teutajak bak Jumaat, tadeungoe gurée-gurée geutanyoe geukhutubah Jumaat, geubicarakan teuntang sesuatu nyang akan membawai keupada keuhancuran. Manusia meunyoe teukeudi hana geuridha lé Allah Taala, manusia nyan akan selalu berada di dalam keususahan. Itanyoe tapunyueng-punyueng keudroe, teunyoe keujadian lagée geupeugah nyan na keujadian bak geutanyoe. Dudoe ikheun lé até tanyoe, nyoe geutanyoe udeb gundah reusah, hana keusimpulan. Nyan geukheun teungku panggilan ataupun teguran Allah Taala. Ha, geuthok bak até lé Allah Taala, roh tapeunyueng ata nyang tadeungoe. Tapi Iblih selalu berusaha menghilangkan keyakinan nyang na bak até tanyoe. Udeb tanyoe lam donya nyoe geuyue mita ridha. Geuyue peujiôh, ha, ghadab, beungéh Allah. Sukhtillah, marah Allah Taala dak jeuet bék toe ngon geutanyoe. Man pat tamita ridha Allah? Neupeugah, ridha itu ridha illah maktumun ala ma amarah. Sesungguhnya ridha Allah Taala itu tersembunyi pada semua perbuatan yang geuridha lé Allah. Pat iduek ridha Allah Taala? Intang teuh Allah Taala neupeuduek ridha kepada hamba. Ridha Allah ada di celah-celah sesuatu hal yang sudah menjadi perintah Allah. Pat nyang kana, pat nyang na perintah Allah, di sinan na ridha Allah. Nya, nyan tanyoe untuk tajaga-jaga droe teuh. Sehingga keupeue geupeugah lagée nyan, bék roh geutanyoe orang yang menyepelekan perbuatan kebajikan. Contoh meunteuh, ha? Contoh nyang sering dikeue mata tanyoe nyan hampir siap saat. Nyang geuyue cok bandeng, ha? Fa'tabiru li ulil absar. Fa'tabiru li ulil albab. Artinya geuyue cok perbandingan dan perbandingan nyan jeuet keu pelajaran keu geutanyoe. Sering-sering lah geutanyoe contoh. Sering-sering tanyoe geuyue cok contoh tangieng sidom rhot lam geulah ie. Ha? Sidom, sidom ubit nyan rhot lam geulah ie. Nyan kiban sikap geutanyoe watée tangieng sidom rhot lam geulah ie. Sikap terbaik. Cok binatang ubit nyan beuteungoh. Bék tangieng lé geutanyoe alah ban takalon, putra na ni sidom mantong udeb lam glah nyan, sidom mantong udeb lam ie nyan. Geutanyoe takubah glah. Ha, tacok ie laén, han tajieb lé. Padahai meunyoe deuh tadeungoe ihôi lé sidom, meunyoe-nyoe até teuh. Sidom nyan na keuhidupan ni. Jih ka na keuluwarga cit lagée geutanyoe. Tapi tanyoe han teuingat nyan, harôh tacok perbandingan. Geuyue bayangkan, geutanyoe rhot lam mon, kiban keujadian nyan hana cocok teuh. Makanya, dalam kitab-kitab tasawuf, lé geutanyoe geuyue puroh droe untuk selalu hadir bak menyelamatkan yang namanya kebaikan, bék roh geutanyoe tinggalkan. Mandum na makna udeb. Neuteukeudi lé Allah, ikeue mata tanyoe, geuneuk ngieng até tanyoe pakriban, rhot sidom lam ie na roh tapeudeungoe. Ie sidom rhot lam glah ie nyan sama lagée ureuëng rhot lam rumoh asoe. Kiban peurasaan teuh teukeudi meunyoe trok ureuëng ijak jok reunyeun keu geutanyoe, tanyoe lam rumoh. Isunyueng taloe. Padub tabayeue keu ureuëng peuteungoh geutanyoe nyan. Keunan geuyue ngieng. Lagak that udeb lam Islam nyoe. Islam adalah agama yang sangat membela yang namanya kemaslahatan, keselamatan. Ureuëng Islam, ureuëng nyang peuseulamat udeb droe dan geuyakin han seulamat droe geuh hana geupeuseulamat gob. Nyang keujeuet dalam Al-Quran, Allah Taala neuajak geutanyoe, neupeurintah geutanyoe harus hadir selalu dalam amar ma'ruf nahi mungkar. Ubé mampu teuh, "Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Nah, jadikan dirimu itu orang yang selalu berdiri teguh, berdiri tegak. Beuna prinsip geutanyoe. Pat nyang nan buet keubeunaran, hadirkan diri geutanyoe, tapeuroh droe teuh. Hana payah tapreh ipekan. Meunyoe nyan buet geuh, talakée roh droe teuh. Tanyoe sabab hana tacok upah inan, hana tacok gaji inan. Gaji geutanyoe bak Allah. "Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Orang yang selalu hadir dalam perbuatan kebaikan, engkau mengharapkan ridha Allah, Allah akan memberi balasan baik di dunia dan di akhirat. Di dunia geujok, akhirat leubeh. Takalon lé geutanyoe sidom, kon rhot lam mon, rhot lam kulah. Bak kulah manoe. Kana takalon binatang ubit nyan, hei, langu-langu han drok-drok. Ijih neuk peutheun udeb cit, tapi hana bahasa. Hai teungoh peugah. Nyan tabayang lé geutanyoe, sidom rhot lam kulah ie, sama keujadian lagée ureuëng rhot bak teungoh laôt. Soe rhueng teuh. Kita sangat mengharapkan bantuan. Maka sering-sering lé geutanyoe tapeubuet buet nyang ubit-ubit nyan. Singoh treb-treb roh tapeubuet buet rayeuk, akan hadir rasa cinta kepada makhluk yang lain, sayang kepada makhluk yang lain. Meunan nyang geupeurunoe geutanyoe. Ha. Sehingga watée ék tangieng lé geutanyoe lagée nyan, bahkan lé geutanyoe singoh bak ata peugah-peugah hana mampu, mampu keudroe. Nyan bék tailai nyan, nyang ban tangieng na sidom lam glah, meutamah taculok lam ie. Hana meuho taju tapeugah. Takalon lat-lat na lam glah kupi tanyoe. Ha. Cok, cok, cok bukon cok sendok, tacawoe ju, beusigong lat-lat. Kumah kah han, tapeugah hana meuho jak kah. Nyan teungku cukup brok udeb teuh. Secara pandangan, ureuëng saleh beuh. Kan meunyoe teukeudi pandangan syariat, sah. Ha, secara pandangan syariat. Ha.